Lake Vothatlangso pen Amsoi kacheleng tovar. Guwahati Duar Amla a constituency arlo lo. Prabhat Chandra a area lo. Asong pen labangso, Vothatlangso pen la Amsoi an kacheleng tovar lo amat penang an kesung dolo rat atum, laso aphuthak nangtum asong pen kopisi pudunji? Tovar ke lapuson angdeng si dolo. Komane delivery akeso jongsi lapu vanlo pulo tangte hospital lele. Laso angdeng si pini ason bak cheplangji, lapuson angdeng si tovar abang do. Non pudamelo pu tangte lake, ladak ke Duar Amla constituency lo. Ladak ke EM Prabhat Chandra Taro alangli homosti lo. Lapen neli akehai Prabhat Chandra Taro aphansi neli pudam nangkokpo. Alangli inut lake alam dokchot, lam ningje thekchot. Lapen alangli kipu ke methang arat aphan chinghonpik pusi alangli bang atum ta kachethan, BJP a worker atum. Lasi lahenlo ma ante alangli rat aphan kachinghon, lahenlo ma alangli homosti kachelang, lahenlo ma alangli amethang a homosti pachingthur a development keklem, lahenlo ma alangli. Neli Prabhat Taro aphan karju kangtung abang ke. Athema non BJP kachari ke ningkan, ha central pen langdamlo pu tangte pini, 2014. 2014 abang ke pining an ke ningkan nerkep lenglo, 8 years lenglo. Te laso tovar 8 years nangji ma kaselam. Laso tovar, laso scheme kedeng aphan 8 years nangji ma, ningkan nerkep nangji ma, labangso atovar keselam aphan. Lasi neli kipu kangtung abang ke BJP asong atum ke lake alam dokchot, lamchak pichot, lapen latum ke methang rong development pu aphan ke latum ke thang asai ta dengke ke. Aphuthak nangli kopisi pu labang? Latum election nanglelo pulo tangte tovar alamchak abang latum chechakpik hangjang. Kedamtang la MAC election aphrang nami Prabhat Taro alangli along along rong atok anu dam ta tovar me lang abang ke nangpadorji pusi alangli kachechak. Seta kedamtang la ladak Himanta Biswa Sarma dak Vothatlangso along vangset. La Amsoi to dak Vothatlangso. Lapen lapu Tenglang, la Vothatlangso to lapu Amtreng kacheleng tovar. Lahai atovar abang ke before Durga Puja pusi pu. Durga Puja aphrangsi patangdetpo pusi Doctor Himanta Biswa Sarma dak keningje tekang. Lapen halaso ahut CM Tuliram Ronghang ta dolo, lapen akehai Prabhat Chandra Taro ta dolo. Laso ajoine pensi rat atum Prabhat Chandra Taro aphan vote kipi kepahai. Lahai atovar ajoine pensi. Seta non ningkan hini plengthupo, ningkan hini kali, ningkan isi pleng-etlo jo. La non laso a-term abang. Aphrang ningkan pho a-term abang ke lake selamle khangjanglo. La non alang a-term ta selamle pin khangjang lang non pu anta. Lamchak pini anti chepaplengplelang. Akehai Prabhat Chandra Taro. Lasi non sitame ilitum dak Karbi Anglong along thot sitame MP election ta nangtebokbomlo. Lasi BJP ratchari asong atum ke ilitum pamo pen ilitum aphrang jong sitame thanlo, alanglitum ke lamchak chot kechipiji. Non MP election aphrang sitame autonomous state ta nangpipo puta nangchaklepo. Tovar ta nangsemarpo puta nangchaklepo. Hemso ta dontin nangpipo pu nangchaklepo. Sitame laso alam abang ke ilitum non aphong phong ke rat atum sitame laso alam along abang ke ludundedet nangpo pusi neli ahin pen abang chiningriponlo. Lapen la BJP asong ason son jongsi dobomlang pulo pulote ilitum a-Karbi akhei mate inglong aso akhei aphan tiki pavir chok ya bidi ke komantu ne anita latum abang ke irirelo. Lasi non kevangjilang MP election along abang ke ilitum dak Karbi Anglong arat pen lo lapen dak Duar Amla constituency arat sitame matha ining cherot krut si do nangpo je la BJP arat chari asong aphan ke kopuson pensi dak pen ilitum katerek thekji ma lapen kopuson pensi kaprek arat chari asong pavang pen ilitum mesen atomon kepajap thekji ma halaso abangsi non ilitum abang bor-ipon nangpo churu. Choklo la.